Sabonin Bishramgons, Sabonin Kanchanpur. O parting no din Tung Plaza. Hastin is Tunkrung Tongkor. Tiaba Dangman is our Zak Night Purong Mo. Kok Shanai Holong, Zero Hognai Hasteni Hapong Hatan. Joy night on dinner, Chilikora.
Ani folani khap sangale nang no Ani bekhano shishongai le nang no Angkelai tong furu khochanai nang no Bai krup zang lang mano Nai thong rung nai nang no Mini mong se ani Shak hong kai to
kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai Kungsuk meng borok no syklego. Bini no sak ni simik klaina musung meng. Borok rok no sokomoro. Thamsi tong meng borok rok no saisung klaibo. Tamake koiwi tongnai rok, poitowi tongnai rok le kathang matong plai bainai. Pandani pelawo olang mani khorang panda nai tonai jotto khapani takhukte bukhuk sona ang hamjak ma tei chi bairawi tinini pandawo hain hai lam sokjap hio belai ke hambai o pandano nai tomani bagui te kai toni kok thairokno khnaragui srangragui tomani bagui belai ke hambai je tini bo kai toni kok thai khnalainai tini ke sang phunok jakmani bisap rem chi sar tangsani simi tangchar jorano tui chang salainai te srungainai Babylon song norok busukhe kai torno kebeng kha kai toni busarok no satok khanorok yabrini tongmong tongnai hayung naikol phangbai norok yak raplai kha salsaule norok sungsa khano tabukhe norok ma komorsinai kai torno kebengnai dofa kaham kereng matonglak yagul sujak sinai Babylon ni borok rok bai phanjak baiui hayung ni kotor kotor haphangrok lama Korabaikha, Derabaikha, sumsok lailai sukha Babylon hanoi tini oro sawi tongo. Kaitor ni bororok aroni ongkhorui phailedi aro khajagui tatonglai di hanoi kaitor saklai tongmani kogrok jung tabok salainai khnalainai srunglainai tamokhe resap mung tangsa sagang khanai bukhano tiyar khlai nalaigrana.
se pairer se sa base de nara crossa ka thai tha le ya kha sum sang na sana ne bag jisu ne kharang na tadi crossa ka thai tha le ya kha sum sang na sana ne bag jisu ne kharang na tadi kunara wansu ginai di jisu hamjata mana kapani kicino ang tinini o langmani kharang pandawo mathanai sa sobra jisu kristne mangkathar bai haina hai khapang ya phari lamsok japhiyo kicing tinini pandawo ki chung khanalaibana tei sranglaiwana wansolaibana samai katalni paithak ni buchap phunuk jakmani buchap remchi charni tangsani smi tangchar jorana teiwi kicing phunuk jakmani buchap remchi charni tangsaw tuma sijak tong puila sakang chung khok tangai nalagra suana oro chung amai ke sijak nalaibo aboni ulo ang tei khoroksa swarina chukno hani ongkhori phaiman nukha bo belai phangana bo chungsasa angmabai sungsar gnangaina sungsakha amai ke chung oro sijak nalaibo tamoni ulo mung sinirokni ulo tongthar teiwi tongnai babilonni busni ulo mung sinirok wngkha sil kaisinirok bem kaisinirok borok khorok sinirok birmanni tuk thaisinirok chung tektokotorni paithak phaisingo se tabokhe phaiwi sok phalai tonglai kicing johon sawo ang nukha hnai botabok boro nugui na tongkho bo tei kubun swari no nupio langkha sba male johon okok thai chungno remchi briwo setlang phio langkha oro swari khorok dogni kok chung nuklaibo o swari chukhani kaitonni bagui kok saphainai belai phan ganangma tamokhe mukhangbo gărui bumungbo gărui belai phan ganang kubun swari rokni slai phana phan ganang kokomo phia bo nangmani kok tubui saphayo phunuk jakmani buchap remji jarni tangni o chung thanglaisana oro chung swijak nulayo kicing bo sotonai hai nei chiri khokha baikha babilon kotor bai thangkha matai hamya rok boni aro nokhawi tongo botho thungwi tongo phola hamya rokbu boni bisingo tongo bebak selengma singcha hamya toksa toktwirok bini aro bothor thungwi tongo nei chungoro swijak nulayo kicing Babylon baina kokno phunuk jakmani bichap remchi brini tangcharwo na shikang sajakma chung nuklaijak hayari kicing a shikang wo sanaini slai phana tabuk oro saklainai suari phan ganangko jefru kaitor omhai angnai neisao na aprukhe angjak hise honai mankha tamni hinba abo angnai kaitorni nahormung samung nangui thangjak haise tam hinba bo yaphang busuk kaham kheno siu Babylon paiphalni thai sokomori paijak sinai kha tabokhe Babylon wonu asukni matai hamya botho aije bisap remchi thani tangchi chukuni smi tangnei chinoi wo Jeremiah bichap remba chini tangtham chi charni smi tangbri chiwo akok nokok sajak tongo phunuk jakmani buchap remchi charni Babylon soi soike sokomor jakma bising tuise kaitorni diari rokni kok nangphai sinai phunuk jakmani bichap remchi charni tangtham chung thalaisuni kicing oro chung swijak nuklayo tamni hinba bo bebak bororokno bini chuakno kha bini sak waijamani jailemno khankha sangsarni bograrok bobai waijawi tongbaikha bo sak motok tui tongthar
tongthok chathok khe tongma bai sungsarni bepar thangnai rok gonang wngbai kha nichingoro swijak nuglaio khanawi tongnai khapani kiching bepar thangnai rokni sakao kaitorni bus sok phaima seomo kaitorni phanno bepar thangnai rok kubui tongo hinui gosia gja aboni bagui borni sakao bus sok phainai oroni bepar abo himnai rokno se hino manui snamnai rokno hanya kacharo paifal ngai rokno se hino tini borok rok bepar thwngnui thwnghi kaitorni bagui jora romaya gja haibano a borokno salsa kaitorni bwskango bachana nangnai kaitor bono kiriya bepar thangnai rokno busthumnai khnai tongnai khapani kiching jesu phano nung samung tangdi kubun samung rok haibano kaitorno pokthai kwrui kaitorno pogui kaitor bai tongya wngthai kwrui phunukjakmani bichap remsichani tangbrio chung thanglai suano oro chung swijak nunglaio ang afru chukno hani ti kok thaisa hai nei sama khnakha o ani borok rok phaidi bini bisingni ongkhorui phaidi norok bobai baksa sumsok taklaidi norok bobai baksa birman taman jakdi naichingor swijak nunglaio kiching o butang sananaio kaitorni borok rok hayungo paithak jora tonglangbainai tekto kotor chengna swkangno motha kheba o hani swkagwi tisai tlangjak sinai tabo kokhe haise a borok rok Kristni bagui poito krak khe tongsogwi mannai de abose aw borok tongwi manbainai muitonarokti kaitor borok khorok rasai tei saibri chibrui bai chengkha tei a borok rok khorok saphano karjakya khe paithak jora soilangbainai Subrai Jesu Kristoni bagui Subrai Jesu Kristoni mangui Subrai Jesu abono sahorna bagui no kmanai merani rwngthomano sao masa susu kmahi yakai riya boni rasa tongmaba rasa no khlai tongnai aboni bagui a kmajak merano bo naitogo khanawi tongjanai khapani kiching o butango kok sanaile kaitorni sajlano karui tei kebo wngwi maya hnaiale wan sugo phia bo bus phaina swkang boni borokrokno Babilonni ongkhorui phaina kobogo Lot Sodomni khakjakma haida khanawi tongnai khapani kiching ophila bichap remrwini tangtham chini simi tangtham jisa jorao kaitorni kokthai sao norok jefru tektowo matongmano tekto norokni sakao sokphaiwano tomono kaitorni phaiching phirokhe boni khorang khnakhe bo nono yakar glak sokomor glak nini chuchu songrok bai kok khalaimano bo poglak nichingor swijak nunglaio kiching kaitor abo haikhe Israel songrokno bo sarukjak Jeremiah bichap remba chisani tangbani simi tangdok jorao tei Isaiah bichap rembrui chicharni tangni chio chung okokno swijak nunglaio borok Babilonni sumsok bai magdal soya borok bus sokphaina swkangno ma kharrwkbainai tesa khnapili kiching borok Babilonni sumsok bai magdal soya borok bus sokphaina swkangno ma kharrwkbainai khanawi tongjanai kiching kaitor tini sananaio chungno tongmung kwcham bai kakdi hnai hake phola bai dului twijakdi hnai bo sananaio chini sumsokno chung khibirwkya khe abono twiwi bo bus thumhainai chungno khanawi tonjanai khapani kiching nini bebak sumsok tongmarokno khibiwi rosidi Jisuni thani yaphari rodi bo abono sui painai kathar khlainai nono tei boni kaham nono chungrowi ronai Korin bichap kang sani remchi sani
tăng thả si sani smi tăng thả si nei chorawo tamo sak nani cheng sak no wan sugui naigra ke bos thumjakna nangya haipana cheng o sangsar bai baksa majra berjakna nangya tui ke cheng kaitor bai bos thumjagui akol rojago nei cheng ora seijak nolayo kising cheng bahai ke cheni bai thangni sumsokno bos thumui mannai johonni peilani koktun bichap rem sani tangchuko tamosa khnadi bohai ni sawo phiaba cheng kaitorni thani chini sumsok gosike bo kaoknargui soi khenai nai hake bo chini sumsokno nakarnai phia cheng bebak samang hamya khlaimarokno susanai amaike johon oro saw ang sumsok khlaijak kha nei kaitorni thani gosena nangnai cheng chini sumsokno bus thumrugya hingkhe sarugya hingkhe goserugya hingkhe Kristo Jisu bus thumpru abo thumjaknai sobrai Jisu Kristo abono yakari roglak aboni bagi kiching nini bebak sumsok tongmano goserugdi Jisuni thani goserugdi phunukjakmani bujab remchicharni tangbo cheng thanglaichwana oro cheng seijan nolaibo tamni hinba bini sumsok nokha khuwi kha bini tongmung hamya no kaito saiman kha nei chengora seijak nuklaibo sumsok khlaithani Babylon ni mung hamya tongo mung hamya kotorma se tongo kaitorni aro bebak narjagui tongo seibui narjak tongo boni bukha bisingo spani bukha bisingo male kaitorni bukha bisingo o kamiyung jotoni slai kesa kuk kamiyung bomo male Babylon aboni bagui elem bagobu boini slai kabang kuk no mung khojak kha paithago khe o kamiyungni sakao bus tui kotor haikese loflabo sinai kabangma birman sok phainai o bisisni tekto kotorni jorao kaitorni bus lerimano tamokhe angnai khanawi tanjani khapani kiching aboni bagi kiredi sumsok yakardi sumsok taklaidi tomono nini sumsok tongkha ingkhe subrai Jisu Kristni thani yakari rodi gosedi bo nakarnai bo nono mothangnai kiching tawo khe cheng phunuk jakmani bujab remchicharni tangdogo thanglaichwana oro cheng seijak nolaibo bo norokno khlaima tuine norokbo bono khlaidi bini samang khlaima tuine bono double khe suphidi bo norokni bagui chua khlaima tuine norok aroni saitei bo kaprap khe bini khuri supangui rodi nichongro seijak nuklaibo khanawi tanjanai kiching hamyani khuri teibo pangruk bungkha jefru paithak ni bagi a khuriwo hamya botui kalaiwana hamya samung tangnai rokni khuk jiwo abo kaprama ngnai hamya samung tangnai rokni bukhuo luklai rojaknai te kaprama ngnai khanawi tangjani khaboni kiching abo soi lopmung bichap rem rasa thamji sniu sawo kaitor boni samung khlaithaniwo jajak nai kiching tabake cheng phunuk jakmani bichap remchi charni tangsniwo thangi nalegra shwana oro cheng seijak nuklaibo bo sakno kaitor khlaima tuine bo tongthok chathok tongma tuine bono satokdi bono kabrodi tamni hinba bo kha bising hai nei samang tongo ang oro isiri engui asugui tongo ang radia ang waisapana makap glak nei oro cheng seijak nuklaibo khanawi tanjanai khapani kiching chamung Babylon ni mokolno muthubui romanaidi kaitorni busno nugroya khlai romanaisdi o kamiyung kotorno bokya kamiyung tongthok chathok kungkusuk khesra thetha
sumsokbai kaplang omai ke sangaro noglaibo phonuk jakmani bwsap remsi charni tangcharo chung thalaisoni kiching oro chung seijak nolaibo abo hai ne bo birman manna hanmani a birman rok sal sabai ne nang phaibana bo bemukbo manjaknai bo horbai sokjaknai tan hinba bini bus thumnai subrai kaitor bongkha kaplaisa naichor seijak nolai kiching o kokthai chengno sana nayo komor mung asom sa horbai ungnai thöimung bai chacharara o khopjaknai rokni thani a sal muisubuk chawi makap mani sal ungnai tei belai khairokma singsa ungnai thöimung kapmung tei chacharara Babylon ni sakao sokpainai komormung paithakni bagui ungsinai osumsok kuplung kamiyong kaitonni busuo kalaisinai bini bus thumnai subrai kaitor bongkha kaplaisa kaitor se o kamiyong no sokomornai Babylon kamiyong no bo saichung ne sokomori mano teke bo loge nangya subrai Jesu Kristo Pirok Pru bo abo khlainai abono teiwi aije bisap remdok chitha ni tangsani smitang brijorao chung seijak noklayo khnawi tunani khapani kiching Kristo tei waisa phaipi pru rirogo thui charajak khe idongni phaima hai matongnai chung abai ke noklainai ang paitokhlayo bo Babylon tui phaiwana a kamiyong hamyamano bo bus thumui phaibana kiching chungtabo khe phunuk jakmani bwchap remchi charni tang chukoni simi tang chi jorao tama seijak tong khuk nang hori nare grasyon oros chung seijak nolaibo mobai baksa waijawi sak tongthok chathuk khet tongnai o sungsarni bugrarok bo khamani hokuno nugui kablaibainai borok bono satok jakma nugui kirjagui haksalo basawi tongui hai nei salaibainai omayo o Babylon karak o Babylon kotor srapsani bisingo ne bahai yakul sujak kha nei borok holaibainai omai ke changro seijak nolai kiching a salo eba jorao hayong no Babylon yago nai kolwana Kristo ni arini noyongma a Babylon ne angnai hayong belai krima singsao sogwana Babylon jepro kaitor bai sokomor jaknai hayongni joto bororo kablai baibana khasa jaklai baimani Ramsesni wo chung noklaiwo bubagrarok tongthar teiwi tongnai Babylon no seleng jaklaimani Kristoni ari aboni bising tuise khulumjak sinai hingkhe boni komor thani hayongni bubagrarok sane daise balaikha kiching oro remsi charbo khe chung noklaiwo hayongni bubagrarok Babylon no hamjak baimani waijalai khata abose asomsa sokomor paijak kheba bubagrarok kablaibai khata bubagrarok te borok rok kablaibai kha muisubuk chawino kablaibai kha Kristo ohao boni bugrahas nam phaipru omhai khine bo busthum phainai tabo khe chung phunuk jakmani bwchap remchi charni tangchi sani simi tangchi sni jorao tmarok seijak tong chung nalaibana oro chung noklaibo a jorao Babylon ni manai kaham rokno kebo paibaigla apru omayoi hanui kap laimung simine khana siwana yamrok yasagei tong siwana asom sakhe a kamiyong sokomori pajak sinai ba jefro phano kap laimani khorang mangno khana siwana
tayarni sakao busok phai mano teibi Ezekiel sasokjak Babylon wobu ulo tamo nai nya abono teibi Ezekiel sasokjak boni besap remnai chidok ni simi remnai chisni chorawo जों नायखेनोगा abono phunukjak boni besap remchi charni tangchi charni simi tangchi suku chorawo जों swijak nolaibo borok a kamiyung khamani hoku nugui hai hni chiri khoklaibano o kamiyung kotor hai teibo byang kamiyung tong borok bokhrogo hadlei salaikha borok musubuk chai kablai hai hni salaikha omayo a kamiyung kotor busu kirima singsa bongkha a kamiyung boni rang mairok baine rungtoti bepar thangnai rok gana sabaimani srapsani bisingono bini bebagna kamajak baikha amaike changaro seijak nuklayo kiching tabukhe bepar thangnai rok se Babylon no komorman nugui kaplai phibai holangkha kiching somsoklainai kamiyung omahai kheno ma komoro somsoklainai borok ba awai kheno ma komornai जों दिनै आसुकनो खोनालायगासिनो बिस्कानि पान्डाव मालाय फिसोना आफ्रो जों तेबो काइतनि कक थाइरकना तेबि सालाय फिवनाय बनि हामारि यासाक लाय फिवनाय काइतर नंबाय तंलासिथों हामबाय खापानि किचिं बेलाय बेलायके हामबाय अ पान्डानो नाय तमनि बागै ते काइतनि कक थाइरकना खोनारगै स्रंरगै तमनि बागै बेलायके हामबाय जों दिनै बो काइतनि कक थाइ कबामा काहाम काहाम खोनालायखा जों आसुक थांनाय पान्डारगो दिनैनि पान्डारगो सालाय फाइमानि ककरक बेबागनो बिसिसनि टेक्टो बाय टेक्टो कतर जरागो फ्रुनि ककमां सेसं सालाय फाइलाय तंगो मैतनारक थाय सय पयतो खलायनाय रकले आ टेक्टो बाय टेक्टो कतर जेंना सकांनो सुब्रायबाय दिसाइतलांजागबायनाय लामजागै नायसिंगै तंनाय रक सिसावै तंनाय रक बिनि लगेवो सगैबायनाय जेबरक नायसिंया लामजागै तंसगया सिसावै तंसगया साजाक फानो खनजु कानिया आ बररकले कलाङैनो थांजागबायनाय आ कलां थांजागनाय बररकनो आसुकनि टेक्टो बाय टेक्टो कतर बिरमान जंजाल मानजागबायनाय सातक जागमाव कलायबायनाय बुथार जागबायनाय फायदे अकक थारनि बागै जों ताबो काइतनो हामबाय रलायनाय जोंनो बो सेकांनि सिमिनो हस खलायरमानि बागै सुरिवै पान्दानो मथागमा बखाक थांलायसुआनो सुरिलायनाय आफा काइतनो बेलायके हामबाय दिनै कक थाइनि बागै दिनै कक थाइ जोंनो सेकांनि सिमिनो हस खलायो बस कांगो टेक्टो बाय टेक्टो कतर फाइतंगो आरो मानजाकियाना तै खलाय जत्तनो ताबकनि सिमि सिसाइतंग देखनै नों सारगै तंगो दिनैनि कक थाइनि बिसिं तैबो नों आबनो नों सावै तंगो पान्दानाय तनै जत्तनि निबो सारकनो नों बायमा तंमानानि चुबादि बरनि नकनो खुङो पद्रे पदजंजाल बिरमान रेकेजाक ngै तंखांखे नों बेबाक नरै नों बरकनो काहाम करं तंरो जादि सुरिमा जिसुनि बायसाना आमेन बेलायके हामबाय खाफानि ताकुकटे बुकुक सं जत्तनो अ पान्दानो नाय तमनि बागै जों पान्दा पाइरलायसनाय बसकानि पान्दाव हायना हाय मानायलायफिनाय काइतर नन निनि नगर जत्तनो हामारि बाय खबै तनासिथों हामबाय हायदि थांनाय पान्दा फुनुकजागमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा बि गोथार बरक रक खाफांनि किचिं फायदि दिनैनि सोंमारिबो हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे फुनुकजागमानि बिजाब रेमजि चारनि तांबावो साबरकनि सुमसक नखा खुबै खामुं ए बाबिलन बि रुम सि इजराइल दि इजिप्ट खाफांनि किचिं असोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जोंनि नाम्बाराव वाट्सएप एबा SMS खलायै
8414859961 Sahorpru norokni mung nikumabo Sri rohorke belai no hamnai Nung o pandano jajak na hane khaklayo Jungno miss call khlaidi hake nung bo apply angi manwana Jeng sak no beibai mangkhojakna musung layo muitok phaijakdani musung layo elem baksao kaitani samang phaidi hake borogok kodok maromui kathang tong sak nana muitok phai tongbaibana
manise ani tali kahanta nono mano baise makang zangala maka nono manise ani tali kahanta nono mano baise makang zangala maka rang sari sang islai boka suzrayang le nono maka jolma jolsan islai boka kai torang le